Nɛr malä kɛ nhiam wëë kɛn a dial kɔn thi̱n ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Dee la nɛr kɛ nhiam. Ta̱a̱ kɛ some report ti gör ɔ bi nyuak a yɛ kɛl. Kɛ nhɔakä jɛn ɔ bɛ ti̱ti̱ bä kɛ nyuak a yɛ kɛl. Ti kɔn kɛ la rit bi kɔn kɛ liŋ. Mɛ nhiam mi gör ɔ bä ruac thi̱n. Dɔ̱ŋ thil ram mi mɔ mi cä ni invite. Brother Garwi Kaŋ Dhuɔr, ber kɛ mal. Ya, deri bɛ rɛc, deri bɛ rɛc. Tëëkɛ report mi gör ɔ lat, but gör jɛn ɔ bi kɔn caran bi mat thi̱n mɛth, you know, bɛ rɛc, you know. Report ɛ nhiam. Na bä la riɛk dan ci tuɔɔk kä Ulaŋ, jɛn gör bä nyuak. Garwi Kaŋ. Hey, what's up? Tɛdɛ? Tɛdɛ wandɔŋ. Kɛlɛ riɛk. Kɛl. Bak. Na bak. What's up? Kɛlɛ riɛk. Mal puɔ̱nydu. Mal di, mal di, mal. All right. Tëëkɛ report mi latdä, then bro, i̱ pal piny bä yɔp bi car bi la mat thi̱n, okay? Okay, okay. Yeah. Tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Ulaŋ. Ɛnɔ. Ca report ca lat ni wä nɛnɛ. Ɛnɔ cɛ tekɛ gaat Nuɛri da̱ŋ diɔ̱k ti ca näk. Ɛnɔ. Gaat Nuɛri da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Kɛ gaat Nuɛri ca näk. Tëëkɛ many mi ci mar. Many mɔ mi cɛ mar ɔ. Cɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk. Ɛnɔ kɛnɛ, sorry guys. Cɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk kɛ kɔk da̱ŋ rɛw. Ɛn many mɔni. Wa gaat cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä rɛy ruɔp alo cikɛ nɔk cikɛn kɛ wä lak. Nɔnɔ. Wec ŋunɔ, wec ŋunɔ. Ɛ Ulaŋ. Okay, okay. Gaat Nuɛri. Kɛn gaat Nuɛri da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Hello guys. What's wrong here? Ŋum bɛ lɛ la na bɛ rɛc lɔrɔ baŋ lɔn. Let me just, Di gak ti la, la gak ti di la, la kula nɔŋ rɛy ti. Yeah. Bɛ rɛy kɛ rɔdi. Yeah. So kɛn gaat Nuɛri da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɔk da̱ŋ rɛw, kɔk da̱ŋ diɔ̱k diɛw jɛ, you know. Wa kɛn cikɛ jiɛn kɛn ɣɔk ci kɛn a naŋ laak kä Ulaŋ, Ulaŋ County. Mi cikɛ ɣɔk naŋ ɔ, wa rɛy ruɔp in gua̱th mɔ cɛ tekɛ dɔ̱ mac mi ci kɛn ɣä jek. Dɔ̱ mac mɔ mi ci kɛn ɣä jek ɛ wa ci gaat cikɛ nyuur thi̱n, alo ci mɛ la gaat ɛ nyuur ŋi̱i̱c gaat lɛ kɛn ɛ ŋa̱r. Dɔ̱ŋ mi ci min wä kä Pagak, diɛw jɛ dee kɛ jek rɛy ruɔp ti dee thi̱n. But kɛn dee run kɛ mɔ pay wee. Anyway, bi kɔn ruac thi̱n nɔmɔ jɔk, can nɔmɔ kɔn liŋ kɛ nhiam. Mi ci wee kɛn gaat tiɛni, ɛnɔ, ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ yal rɛy ruɔp lo lɛk ɣɔk. Ci kɛn yo̱ jek kɛn dɔ̱ mac mɔ, wa cikɛ nyuur thi̱n. Mi cikɛ nyuur ɔ ci dɔ̱ mac cɛ mar. Ɛnɔ cɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk, kä cɛ ɣɔk da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɔ̱kiɛn cɛ kɛ näk, ɣɔk ti kɔn tin gua̱a̱th mɔ. Mi ci report cɛ ben a ca bi lat right now, ka ɛ radio ci kɛn ɛ lat ni pan. Ci kɛ lat ɣöö ɛn dɔwä danɛ ci mar i̱ wa i̱ ɛ kui̱ ko̱r danɛ ci tuɔɔk ni kɛ 1998. Ala civil war duŋ Sudan, second civil war kiɛ ko̱r rɛwdɛ. Ala duŋ Junubin kɛ kɛn jalabni. I̱ wa dɔwä mɔ ti rɛy ruɔp ɛ gua̱a̱th mɔ ca jɛ ŋäc. Right now mi guic jiɛ ŋäc kɔn kɛ kɔr gua̱th i̱ danɛ ci ko̱r yɛ tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw duel diɔ̱k. Nɔ ci deni ti̱ti̱ deni kɛn deni Kiir Mayardit ɛ tɔ̱ni la deni SSPDF. Cikɛ wen ɛ jiɛn kɛ wä kɛn kɛ Ulaŋ wä kɛn yukɛn wen kɛ Nasir. Kä kɛn tɔ̱ pay na nyieny mëë caŋ cikɛ naath buk kɛ rɛy nhiali. A duŋ mi kuɔlɛ la kɛn deni kiɛn lɛl kul many lɛ pi̱i̱th ɔ bɛ gaat bɛ kɛ wä näk dee kul a ŋa̱c ji̱ dee. Do you believe ɛn ɣöö dɔw mi ca pi̱i̱th ni kɛ 1990 derɛ ŋut thi̱n ɛn tämɛ right now? I̱ wa tëëkɛ 28, tëëkɛ 28 years ago. 25. Someone comment here. Tëë 25 years. Yes. Okay. Oh, thank you. Maybe 28 years. Okay. Mi ji̱n guic, do you believe that? Ŋɛth jɛ mi ci nɛ mɔ 28. Oh, thank you. So jɛn ɛn tuɔk kä Ulaŋ la kuël a raar ɛmɛth wala tuɔk rɛy wec? Actually, a jɛ rɛy ruɔp ɛn ɔ Ulaŋ. Kä guɛcdɛ ko la dɔ wec wi̱c mi di̱i̱t la da plan gat SSPDF te kɔn te ji̱ bin wi̱c. You know. Thilɛ dɔw mi dee ni kɛ ko̱r jɛ la bi wal mi dee ŋuɔth thin mɛn tämɛ. Tini kɛ 20 years. Mi dee wä marä ko i̱ ci na wä kutɛ. Kä guɛc dee daa kɛn gat dee kɛ plan tɔ ni gat SPDF daa kɛn dee plan tɔ. Go̱r kɛn a tuni nɛ dee na moc kɛ riɛk kɛ tam idan. You know. Report mɔ dee kɛ riɛk mi ci kɛn report la wä ɛ dɔŋ wä wal. Jɛn. Nɛ mɔ kɛn di wä kac thilɛ thok ti thin mi kɛn riɛk mi kɛn cak report nɔ. Duɔr gɛ in ala thur de ca jɛ nyuɔth na already. Ɛn thur nɔ mɔ. A jɛ kɛn i̱ ɛ dɔm mi ca bany piny palɛ kui̱c mi ɛ dɔm mi bok na kɛ rɛy nhial cɛ kulɛ pɛn. Walɛ dɔm mi ca nöŋ kɛ kɛn thɔr biɛli kiɛn kɛn jalamni kua kui̱c kɔ kɛn i̱ ni kɛ 1998. You know, civil war idan la Sudan civil war. So gɛ in a mi ɛ correct walɛ ci ɛ correct a jɛn mi kual goro de jɛ ŋa̱c in nɔ. Why? Nɛ gaat tiɛni ɛnɔ cikɛ nyuur wi̱i̱ dua. And then ci dɔw cɛ wä mar. To me mɛl a riɛk di jɛnɛ ala duɔr cɛ wen ni wal ni cɛ tini kɛ run ti jɛn daŋ rit bädɛ ci mɛn ca lat gua̱th ɛmɛ nyimandan. Ɛnɔnɔ. By the way, ji̱n ci min wä kä Pagak. A jɔw Pagak ya. Okay. Kä Pagak a tiɛ mi cuali Waste Station. I think that's it. Ci Waste Station. Cuali cɛ wen kɛ jɛn tam mi dan mi ci na ben ni dial kuar kɔn mi ci kɛ ben kä Pagak. Cɛ wä rɛy ruɔbä dan gua̱th a thiek kɛ gua̱th mɔ cɛ wä thin cɛ dee cɛ tan kɛ thun thin right now dee di dit along dee di dit kuany la liŋ ni dɔk dee ni mi dit along. Ina but thil dɔw cɛ kɛp a ti thin mɛ di bam ni kɛ dee tɔ kɛn kɛ rot yɛn yɔt ti kɛ thin ban ŋar na kɛ kɛ. Kɛ ci kɛ dee tëë wal tëë ci wen wal kɛ dee thiäkä gua̱a̱th mɔni. Ɛn dɔ̱ŋ ni kɛ 2 years. Ya. Nɛmɛ guiɛ jɛn ɔ diɛw jɛ cɛ diath thok diɛw jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Ɔ dämandan min ber kɛ mal. Thank you. Okay. Kɛ mi dee lar. Bi jɛn mi lar bi tuɔk. Open your camera, open your camera. I feel deep and sorry for our people who are like. Kuoth malɛ. Manuga. Okay, thank you. Kini rɛl kɛ mi tiran bɛ yɔ bɛ kamera bɛ yilɛ bɛ na wɛ bɛ na waŋ kiɛn. Eh? La ci lɔrɛ tet go ci kamera ci lɛp. Thank you. Gua dämandan tiɛ kɛ yɛn mi ci tuɔɔk kä Wulaŋ. Riɛk ɛmɔ go̱r kɔn ɛ nuɔ̱t ɛ kɔn ɛ ŋa̱c mi ɛ kac wala thuɔ̱k. Of course cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk, but dɔw yɛ wa yɛ dɔw 1998. Bi jiɛ dee. Ɛn ma cäŋä. La kɔn can nyaŋa yet ne la gat i̱ South Sudan kɛn lɛ kɛn i̱ duɔr kiɛ go̱r kɛ ni wä duɔr kɛn wä cäŋ jiɛk kɛ jɛ. Ci jɛn. Ala mi guic kɔn in tämɛ kɛ liw ni mɔ plan ci kɛn lɛ kɛ wä dunɛ ne canɛ gat canɛ kɛ muc kɛ riɛk. Dɔ̱ŋ cɛ dee tuɔk ni bɔ. I̱ rɔ ikɛn sɛt la wä dunɛ ne mu wä ran ŋuɛc la mu wä ran kudɛ bi na nɛk. But kɛ yee kɛ cɛ dee a dɔw wä wal cɛ dee a dɔw wä tini kɛ 20 years ɛ tɛ. Guɛc yɛ dɔ̱ŋ daa recently kɛ ta̱a̱ yɛ cik ben kä Wulaŋ kɛ jɛ mëëdan. Jɛ ta̱a̱ guɛc yɛ daa true lɔŋ. But dee lɔ bi kɛn wä report yɛ dɔw wee wal. Wee nɛ ma tik tik kɛ kukɛ la kɛ la tik tik. Ɛ kac. Okay. Well, thank you. Dämaar tëë mi deri mat gua̱th mɛ before banɛ kulɛ wee kä mi dɔ̱diɛn tëë mi dɔ̱diɛn mi go̱rɛ bi kɔn nyɔk mi lat kɔn. Ti kɛ miöt, ti kɛ miöt. Okay, diɛ jɛ ti kɛ mot. Hold on, let me open it. Okay, right, right, right now. Yeah. Kɔn wä thilɛ mi di̱t bä la thi̱n kɛ jɛn kui̱ kä mɛ kä nɔmɔ ni. Ɛn ka̱n te ŋäc thi̱n nɔ. Kɛ jɛn liɛŋdɛ kɛ jɛn tɛmɛ. Okay. All right. Kä guayɛ. We move on. Okay, ni ŋa̱c ɛn ɔ tiɛm i̱ tuɔɔk kä Wulaŋ. Yeah. Okay, okay. Ti kɛ Wulaŋ rɛ? No. Oh. Okay. Okay, nɔmɔ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä mi ŋäc kɔn mɔ, so mi te ram te ŋäc derɛ lat, but we move on, banɛ wee kä mi dɔ̱diɛn. Gatwec, ɛnɔ, tëëkɛ mi ci rɔɔd lat walɛ tëë report mi ca lat. Tam mi dan ɛ ji̱n ku wut ɛ cɔal kɛ mi Kueth Makuac ku jɛ congratulate. Ɛ diɛw jɛ ci remember mi dan. Walɛ ci jɛn? Yeah, yeah. Okay, ɛn walɛ ji̱n ŋäc report dan ci tuɔɔk kä jɛ walɛ? No. Cɛ thia̱a̱c cɛ warɛga gɔ̱r jɛn cɛ thia̱a̱c ci wee kä kumɛ Kiir Mayardit. Ala cɛ ben kä IG kä IO. Kä IG cɛ wee kä Kiir Mayardit. Jɛn cɔw kä Kiir Mayar wala cɛ ben kä IO? Jɛn tëë kä IO ni wendɛ. Okay, okay. Ni lɛ la wee kä Kiir Mayardit. A cɛ warɛga cɛ gɔl declare ɛn tɛmɛ wä tun nɛ cɛ ku jiɛn kä IO. Declare already, cɛ declare. Now, what they done Kueth Makuac. Ɛnɔ jɛn ɛ ran SPLA-IO. Kä ca jɔk ni ca yiëë ko̱r wal ca jɔk ni jɛn ci ji̱ ran SPLA-IO. Ji̱ ran SPLA-IG, but ɛ cover up. Ɛnɔ cua lo̱k ni lat kɛ jɛ. Ɛn kɛ gua̱th idan, bɛ kulɛ tekɛ riŋ mi tuɔɔk kɛ ri kɛn tuɔɔk. So lat kɛn ni thil mi la ri kɛ ram ɛ ran SPLA-IO, then jɛn ɛ kual ji̱ ni ci ji̱ ran SPLA-IO. Right now cɛ ku declare ɛ judge. Ɛnɔ jɛn ɛ ran ŋa, ran Kiir Mayardit. So kun a la näk di mi ji̱n gui̱ci Nuääri la Nuääri wä kɛ jiäk lo̱ŋ Kuɔth. Bi raan guic ram mɔ ŋa̱th kɛ jɛ nɛɛkɛ kä ben a bä kä lo̱w nyɔk mi benyɛ kɛ piny kä jɛn ɔ ci rɔɔdɛ lar ni wä jɛn i̱ ram mɔ mi kulɛ ni naath kɛ. Di car di tɛm right now. Ala car kɛ lo̱ la jɛn ala mi cu guic ji̱ cäŋ ala. Kɛ jɔc itun ni la gat pua̱nykiɛn go̱r kɛn kuɛn ni ɛn ca liŋ itun ni ci wut i̱ ca la ŋa̱t ɛmɛ. Kɔn la kui̱c mɛ ji̱n cär mi ci poth cieŋ ira wut i̱ ca lɛ kuɛra ŋa̱t ɛmɛ. Kuɛra White Hound gal ca la ŋa̱t ɛmɛ gal di. Kɔn la kui̱c mi jɛn true la da jɛn gua̱a̱t ca liŋ ni itun ni ca wä rɛc mɔŋ gɔm mɔ ca wä kui̱ kiɛ. So cieŋ ira Guardian. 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 Kuɛra White Hound ni dhol ga guɔŋ. Kuɛr White Army. No, no, thilɛ kuɛr White Army mi ca lat i̱ ci jiɛn. No, ca post kä social media cɛ thiɛy. Ca post. Ca la di ga yɛn ilɔ kuɛr White Army mi di gar mi di. So ala mɛn ni ŋun mɔ kɛ jɛ, ɛ wutu ni la gat kɔn, la gat kɔn ti jɔji, ti kä IO pua̱nykiɛn. Ku kɛn la ni misleading, like, ala riɛl kɛ kɛ jɛ ni la nhiam wä bi na bä. You know. Ci mu cu kɛ jɛ tɛmɛ. Kä ta ita kualɛ kualɛ ti cieŋ ita la gat la Kueth Makuac mɛ bɛ wi̱ci ni kä Nathɛr. Mɛ wek kä Kobe, sorry. Kobe ni wän trade kɛ mal. Trade kɛ mal lɔ cɛ jɔc itun nɛ bul communication kɛ naath kɛ piny ɣöö tun wec tin tin kä ti kɛ lɔk lɔk kä go̱r ɣöö banɛ jɔc ran yi wec. Cɛ jɔc itun nɛ ci na ji̱ kɛɛl kɛ one term kɛ one term na kä one term kula däman na tun na kɛɛl kɛ yɛ. Inɔnɔ. Mëë jɔc ca wä kuma ben ci na ju puɔt bi puɔr kɛn na ni puɔt. Ci na ju puɔt bi puɔr kɛn kuma ni cu wi̱c. Mëë ci gat mɛ ci wi̱cdɛ duec bä kiɛ tëë communication wä na ka jiök tun nɛ di jiɛn di gat di kɔ lɔr. A picture ju jiɛn kɛ gat lɔ lɔr. Ɛn mëë cua duec mi cua guic i̱ ko̱o̱k cɛ gat lor. Dɔ̱ŋ dee jɔc tun nɛ bɛ ben. Dɔ̱ŋ di na wala di jiäk ji̱ wec. But wä gul dik ma lu mi di piny kɛ jɛ kɛ gat kɛ communication. Kɛn ma lɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ, ɛ jɛ ni ku kɔn lat ɛ wä diɛ ala ran ni mi ci pɛl si. Ala ran mi cɛ, ɛn mi cɛ mi tɔt cɛ nɛn kä ran nɛnɛ. Ran a ŋäc mɔ ram mɔ ci ram mɔ gɔaa. Than dan cikɛ mislead ri ti la na la ka lɛr, dɔŋ i̱ bi mi ni mɛ bi lɛl kä bi rɔ wec thin yɔ nɛw. Ram mi la Nuɛr ŋäc kɔn kɛ ram mi mɔ mi cia Nuɛr. Of course rɛy cär kiɛn kɛn gaat ci kɛn guic nɔ mɛ lɛt kɛn ɛ mi jiɛk. A guic ran ni wä mi gɔaa. Guic kɛn wä kɛn mɛ lɛt kɛn ɛ mi gɔaa, they are serving community, but community ci kɛn te wi̱i̱ tin kɔn ku kɛn kɛ serve thin. Thil community miathin. A community pany kɛn dual kɛn kɛ kɛ. You know, kɛ kɛn ɛ di mɔ ti ca na käm cuŋ kiɛn kuakä lɛ use ɛ Kiir kɛ Kiir right now. Gaŋ ni kɔmdɛ. Gaŋ ni jɛn run mi kueŋ kuar wä ben ɛn cɛn bi jiɛn. So ko secure ni kɔm dan ti kɛ jɛ. You know, a jɛ la kɔn a lat ɛ wä di, kɔn Nuɛri go̱r kɔn ɔ banɛ dan ŋa̱c ɛn aŋa mi cuŋ kɔ kɔn kɛɛl kiɛ aŋa mi ci cuŋ kɔ kɔn kɛɛl. You know, jɛn ta̱a̱ dan la ŋuan la ka lat kɛ jɛ. So ci kɔn wi lat ni mëë dan cɛ jɛ wä nɔ please. Nɛy de ti thɛl mi go̱r congratulation. Like me, I don't congratulate people. You know, ɛ ca mi kɛ position. No, these are people la na we are betrayed. Let me tell you, ɛn ram mi mɔ mi ca kuany kɛ ti de Nuɛri, bɛ Nuɛri bɛ kɛ dhil betray. Ram mi kuany kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn ci community ku jɛ la kuanyɔ. Ku lɛ la liŋ i̱ ŋak ca vote. Ram mi kan vote community. Ma ku jɛ lɛ la kuäär di. Kä jiök ji̱ kɛ ti thɔŋ mi ram mɔn ɣöö ŋak mi a wee gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar kɛ degree. Kɛ degree ni Kiir Mayardit ŋäc kɔn. You know. Ɛ jɛn ɛ kɔn lat mi caŋ ni wä nɛnɛ. Tëëkɛ mi ca lat bɛ kulɛ lari. Ca lat ni wan ɛn Kueth Makuac ci ka Akobo wa dee jɛ woc ni. Dɔ̱ŋ dee ja̱ŋ dee jɛ lath. Kiɛ dee bar dee jɛ lath. Kɛn two choice ti kɔn ti thin. A jɛn kul liŋ ɛn walɛ ni wä jɛn cɛ defect cɛ thiay cɛ wee ŋa cɛ wee kumɛ Kiir Mayardit, 'cause mi dɔ̱ŋ kɛn a thiay dee jɛ wuc already dee gua̱dɛ muc kɛ radadiɛn. So jɛn kulɛ tekɛ thiay dɛ mɔ, 'cause Kiir la jiam wuc a condition. Bi rɔ guic ni wä you are not part of it, ɛ ci ɛn part of the problem. But in the end of the day, you bi thin kɔ ŋic jɛ you want to secure your food. Bi kuɛn bi yɛ gaŋ mi naan deri cam bi yɛ gaŋ, so kɔ bi kuɛn gaŋ bi kuɛn bi thin. Jɛn a gua̱a̱th mɔ bi nɔmɔ bi dhil accept already. Okay? So jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ. Kaŋ Makanɛ, Kaŋ Makanɛ, yeah, yeah, I mean Kaŋ Makanɛ. Kaŋ Makanɛ kɛnɛ thiay. Okay, Garoi, Kaŋ Makanɛ kɛnɛ thiay. Ti ram ci gɔr ni, you know, ca gɔr kɛ social media la ya. No, this are, ni den kɔn ti lat kɛ confusion kɛ Nuɛr, ram Kaŋ Makanɛ der kul thiay, kä Kaŋ Makanɛ go̱o̱r ni puɔ̱nydɛ, ɛ kumɛ Kiir mi der kul thiay di. Kä go̱o̱r ni kap kɛ ni puɔ̱nydɛ. Mɔ ku kuar kuak la naŋ rɛy wi̱c cual kɛ mɔ i̱ Nasir ji̱n i̱ kui̱ ŋu kɛ wä ba wä kɛ. Kä ŋu kuany kɛ ramdan la governor tämɛ, governor ran ŋa, ran dhuaar dan Kaŋ Makan tëë thi̱n kɛ go̱r jɛn ba ran diɛn bɛ wä go̱r. Kɛ ŋäc jɛ kä jɛn kɔt dan lat kɛ wä wut dee dan i̱ ca yiër ya bath wa go̱r jɛn ba wä lath wi̱i̱ Kaŋ Makan. A Kaŋ Makan cɛ dee min thiay, ɛn thiay nɛy diaal cɛ dee min tuɔɔk. Ko it doesn't matter cɛ wä kui̱ Kiir Mayardit wala kɛn ɛ wä ba dhil go̱r. Kä mi cɛ rɔɔdɛ kä dɔɔp cɛ wee kui̱c mi ca bi pälikä. Cɛ ram bi pälikä right now. Yeah. Okay? So cɛ dee mi thiay, ci ram mi dee thiay, cäŋ thiay nɛy diaal dee Nuɛr cɛ dee mi jiɛn. Ko ŋɛɛ jɛn mi liip thɔŋ mi ɛ lia̱a̱, ca dee pälikä ja̱a̱ŋ lar ji̱ thuɔ̱k. Ci kɛn dee pälikä. So jɛn mi kul nɛn ɛ kuany kɛ kua̱rɔ, wa gat wa kä go̱r ba kä wä kɛp. Jɛn the reason. 'Cause they don't care about wherever mi ti gua̱th ɛmɔ. So cɛ dee mi jiɛn. So jɛn dan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Dämanda ni Kuoth, Nyukur. So mi te mi deri mathin, please, deri mathin. Di busy ti kɛ warɛga nɔ. Okay. All right. So mi ci ri mɔ, again dan lɛ rɔɔdɛ. Yeah, ma cieŋ la jɛn la ci ŋurɛ, cieŋ la kɔn cieŋ dan i̱ guiyi ti kɛ ni la ti kɛ cuŋ bran la cual kɛ information. La tɛmɛ than a kɛn a guiyi tuni ne mi ti kɛ la trɔy kɛ la, dɔŋ da jɔy tuni ne iŋu cu kor. Ala jɛn, ala aware ne mi ciaŋ kɛl mi very strong kɛ kui̱ cuɔ̱ŋ ma ci jɛn. Ni dial ci na kor mi bi bray kɔn dɛmɛ ti wec la ti dual dual. Wal te ni di wath bä kɛ ni ti thop lɛri kɛ ni di ŋok kor ntɔŋ kɛ ni bi ro ŋuan ŋa̱c ci jɛn. A woman di la kɛ ruade wotu de can yaŋ a ji mɛn ne dhɔran walɛ. Kɛ kɛn ni kɔn ti la cal tin cal Nuɛr wä wunɛ. Kɛ kɛn ku ci na ku destroy ko mi, I believe mi kɛn gan mi kɛn kɛ thiɛ kɛn kɛ kui̱ mi ki kɛn kɛ dhɔran kɛn kɛ kɔk. Ɛn a wi̱i̱ yo̱o̱ tuunɛ nɛ ca kɔn dee yak a ja̱ŋ. Ɛnɛ ci tɛm rar kɛn kɛn diaal ci nɛ yak mɔ ci nɛ go̱r bi nɛ yieen kum kiɛr kɛn diaal wulum bikɛ jiɛn kɛn diaal bi rɔ duni ja̱ŋ kärɔ yië wec. Mɛn ja̱ŋ dee kɛn diaal dee kɛn ŋa̱c yom bi tuɔɔk. Ŋu ba lar Nuɛr mɔ. But ko ba ko juk a gan mɛ gan Nuɛr tuunɛ nɛ wa tham ba lɛl nɛ ni ci kɛ tɛn nɛ. Kä ba kɛ juk wiaa wi̱c wiaa nak nɛ kun kɛ duɔm mɛn nɛ. So ɛn a wi̱i̱ yo̱o̱ tuunɛ nɛ kɛl mi kɛ ruadɛ. Cɛ dhɔran cɛ yɛr already, you know? Cɛ yɛr. But rɔ ti dial kɛ time ni. Di nɛn tɛm kɔl di cuc, but run di ni gua̱ bɔ. Ci jɛn. I believe ni ala puɔ̱ny gan Israel kɔn cikɛ cuc lɔŋ di kɛ tam ni dan. Ko cakɛ cɛŋ jiɛk lɔŋ. You know? Kä yiëë kɛ naan ciaŋ. You know? Kä kɛn kɛ dor. Even us bɔ kɔn dor bɔ mi can kɔn jiɛk bɔ. Kɛ mɛ bä puɔ̱nydan kɔn tɛmɛ kɛ mɛ bä puɔ̱nydan gat kɔn ti kula gat kɔn kɛn ci kula jiɛn dɔ. Ku kɛ kɔl wä kɔk kä wut jaŋa. You know, I believe bi tam ni ben bä ko tuni ne banɛ mi gɔaa banɛ jɛn yik la ki bi la jal kɛ. You know, ko ŋa̱c Nuɛr, ŋa̱c jɛ Nuɛr mi cɛ ŋa̱c ci duɔr cak. Ci tɛmɛ luɔy rɛ ma car mɛ. Bi nɛn bi te di ŋurɔ ŋa̱c ti cɔrɔ yiër. Ŋɔm. Jɛ guath in bi ti ŋuan bikɛ tuɔk thin. You know, ko gar ma mɛn a vision. Mi wä bi la leader. Bi Nuɛr a Nuɛr bɛ jɔɔc, kä bi jaŋ a jaŋ bɛ jɔɔc. You know. Wee yio̱w ti nɛ kä gat ti a waste of time kä kɛ go̱r kä muɔr mi cam kɛn a kam a ler. Ko tam an tam jathin. Kä South Sudan wä bɛ gua bɔ. Cɛ bi gua ti wut jaŋ a bɛ gua ti Nuɛr a. You know. Cɛ bi gua ti jaŋ a. Mi gua lɔŋ. Mi ci lar jɛ luɔt, by the way, kɔn nɛy ti ŋuan ti lan mala jɛ kɛ tɛmɛ kɛn weri. Look and Doctor Riek Machar. Mi cɛ wä ruacɛ kɛ raan, bi raan wee Riek Machar jɛ la Riek. Bɛ raan thiec ɛn wä kɛ Kiir bɛ wee Kiir lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ. No, lo̱ŋ nɛ Riek Machar. Okay, reason lo̱ŋ Riek Machar wä di. Riek Machar cɛ wä lɛli ɛ kuäär Nuɛri. Cɛ wee ciɛ kuany. Ciɛ kuany ɛn ɣöö ciɛ kuany la kuäär ji̱n kuany. Ma jɛn lɛn i̱ jɛn cɛ lɛt and then ci lɛt kɛ tin kɔn gɔw cɛ jakä bi ni nhiam. A jɛn kuɔc lɛ jiök ɛn ɣöö di a duɔ̱ɔ̱p a lɛp ɛ jɛ run thil ram bi̱i̱di lɛ buɔ̱m. Bia kuäär ɛn nhɔk jɛn bia yuk kuany. Ci lɛ jɛn kulɛ ti kɛ mi cual kɛ mɛ national election kual lip ɛnan tämɛ. Lar ni ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p a lɛp ɛ yɛ. Kɛ ɣöö run ci bi na bi lɛ lɛ lɔt ti ko̱o̱r bi wi̱c naath bɛ lɛ buɔ̱m simply. Ɛ election a lat kɛ jɛ. Yɛn ɛ ti kɔn gaat ɛ tiɛn ɛ tɔ yɛn ŋuɛ̈ni diaal bia kuäär run bia yɛ lɔ kuany run thil ram bi lɛ wee ba yɛ ŋa̱c ɛn okay Kiir already cɛ kueny kuan cɛ nhɔk mɛ ram bi ben jɔk ɔ yɔ ca yɛ bi lɛ pen ɔ ji̱n wer. Ca yɛ bi lɛ pen kuäär. Bi cua lip ni kɛn tɛmɛ dan ca lat. Mi a lat ɔ run 5 ca lat ɔ run 4 then bikɛ lip. Lip du kɛ yɔk bi wä kä kueny kuan. But mi lar jɛ Riek Machar, I was asking one of my friend. A cɛ jiök ɛn ɔ ji̱n tɛmɛ. A cɛ jɔɔc ɛn ɔ lo̱k Riek Machar, so okay, cɛn bi jiök di. Okay, just go, brother. Gua, gua. So kɛ kui̱c ɛmɔ. Okay, all right. So kɛ kui̱c ɛmɔ jɛnɛ. Cɛ jiök ɛn ɔ nɛnɛ ko cɛ Riek Machar cɛn go̱r cɛ jiök, okay, fine. Ɛŋa mi la kuäran mi ci nhɔkɔ mi dee gua̱n Riek Machar kan ko Riek Machar is not my leader. Ci kuära kan a kuany, but ɛn Nuäär mi ce̱tkɛ ɣä. Tam dan bɛ kuany kɛ jɛ, tam dan ca election ca lat kɛ jɛ bɛ kulɛ kuany kɛ kui̱dɛ bɛ kulɛ jakä ja pass. But for now thil kuany kuar mi ca lat ku kɔn lan ɣöö diɛ national election a lat kɛ jɛ. But ɛn Nuääri kɛ ca näk ikɛ ciöt kɔn nhɔk kɛn ɣöö dee kuany kuar dee jɛ lat kɛ Nuääri kɛn bi kuany yɛ run. Ɛ jɛn ku Kiir kɔn Nuääri kɔn la target kɛ jɛ mɔ. Cɛ ji̱ okay ku Riek Machar look is okay. Ɛŋa la kuäär mɔ ɛ ti kuar ŋuan thin cɛ ji̱ lar kuäär di bɛ kulɛ ŋa̱c. A kuäär ni mɔ mi ca pen wä nhial ɔni. Okay. Riek Machar mi cɛ jiɛn ca ku näk kiɛ cɛ riar ɛnɔnɔ. Ɛŋa mi guic jɛn ɣöö bi la kuäär mi bi support ɔni kɔm lo̱k jɛn ɣöö dɔ̱ŋ di Riek Machar dee la kuäär. Ɛ jathin bɛ rɔɔd jɛ cɛ ji̱ okay ji̱nä ci raan ci bi nyier baŋ ci bi lo̱k lɔrä baŋ kɛ ɣöödi. Kɛn i̱ kɔn kuany ɛnɔnɔ a bɛ ji̱ kulɛ ɣöö lat ɛ jiäk nhial kɛn i̱ kuany puɔ̱nydu. Ba wi̱i̱ li̱eŋ jɛ kä rat dädiɛn ɛn ɣöö ŋakä jiäk ŋa kulɛ jiäk di kä kɛn ɛ kuany puɔ̱nydɛ ram mɔmɔ. By the way nɛy diaal la ji̱n la lɛt ba yik nhɔk ɛ ciaŋdu thil ram dɔ̱k ba Nuääri cä ŋa̱c. Mi gui̱ci jɛ ram mɔmɔ cɛ jiäny ɛn gua̱th mɔ kä gui̱ci tiɛn kä level kɛ la lo̱k in ɔ bi nyier. Bikɛ jɛ ŋakä ŋu mi nhɔkä ji̱ mɔ. But ji̱n ɛ ɣöö ji̱n kɛn kɔn lɛt right now kɛn lɛt. Ko kɛn lɛt ma ba yik nhɔk di ma work, do something luäk community du. Right now kɔn di ruac kɔn kä social media, right? Tiɛ ram ci ruac ɛ tɛm ya dee wec. Run bɛ ran bɛ jiök gat ruec kaŋ ɛŋu mi nhɔkä ji̱ mɔni. Wal ji̱n tëëkɛ ti ci la̱t ti ca nɛn ca jiëëdu kɛnɛ gɔɔydu ca kä ŋa̱c. So kä you are still there. So ba ram mɔ mi thil mi ŋäc ni jɛ bɛ ji̱ lo̱k ram mɛ kä thil option. Ma ji̱n bi ran lo̱k kä thil ji̱ option ma lo̱k kä tik option la rɛ ŋakä ɛ cɛn cɛ bia kuäär, okay. Wä lo̱k kä cɛŋ election kä jɛn ba kulɛ ŋa̱c jɛ ŋakä ɛ ŋak cɛ fail. But cu liŋ cu lo̱k ɛ ca wee kɛ ŋu ŋu mɔ i̱ tëë ram mi penɛ. Right now let's say tɛ miɛnɛ mi ta̱a̱ gua̱th mɛ tëëk duel mɔ na thin ciɛ jɛn. Kä ci wee bi duel ciɛ ji̱ pen ben duel. Dit ku lo̱k ŋu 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 pen na ben duel duel ɔnɛ. Dee mɛ ca thil ram ci pen ɔ gɔrɛ thil ram ci pen ɔ jɛ kuɛɛr. Nobody. But dee kɔn tɛɛr ɔ di ɛ kueny kua̱r a la̱t kɛ. Lo̱k Riek Machar run bi cu lo̱k gua̱dan ci kueny kua̱r ci ben thin. But ko̱ran ɛmɛ nyin kɔn kɛ ja̱ŋ mi näk kɔn mi riɔr kɔn ku kɔn la lar ɔ yinɛ yin ja̱ŋ ɛmɔ cu kɔn näk lɔr a baŋ i̱ kɛ ɣöö nhɔk ri nɛ Riek Machar. Yin ɛ wer kä election a ɛ Riek Machar a ɔ fail. A wa lo̱k ɛ jɔc ɛ ja̱ŋ a bi yɔni ɛn a don't care ram dan a bi a kuäär kä South Sudan as long as ca election ca jɛ open kä nɛ diaal. Mi ca jɛ open iɔ thilɛ problem anybody. Then bɛ kuɛɛr nhɔk bɛ jɛ cua kuany ɛn run kɔ jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔdɛ. But tuk di ɛn ɔ banɛ jiɛn kɛ independent mi na wee ala kɔn te independent ca ji̱ ɣɔr South Sudan but riɛk ɛŋu ɛn ɔ democracy bɛ kulɛ ben di jɛ la riɛk ɔ te jɛn kun ala fight ɛn ala real liberation la lat kɛ kɛn nɛ tuɔɔk bɛ kulɛ tuɔɔk te mi ruac kɔn te brother. So Riek Machar a ca nyi lɔr baŋ kä thilɛ ram cɛ jiök ɛn ɔ i̱ thilɛ ram cɛ jiök kuanyä. Ala Riek Machar ci ɛn gari kaŋ Riek Machar, you know, kuayɛ condemn lɔŋ. Ba rɔ tun nɛ ca ran dee condemn tëë kä thi̱ji̱n. Ni ŋuan dee mi bɛl la gɔn ji̱n bi ran bi bɛl guic yi bɛ rɔŋ bɛl liŋ bɔ ki bɛ bɛl liŋ kɛn rɔ jɛ. Ala kɛ tam mi dan ni wul kɔn cu jɛ tɛ, do you think Riek Machar tëë gua̱ tɔt thi̱n kä kɔn? Ko Riek Machar cɔ lɛl ji̱th, cɔ lɛl ji̱th. Jɛn tun nɛ awa. Ɛ jɛn nɛ ɛ jun ɛ jɛn tun nɛ jɛn tun nɛ ti dial ba la kamal. Okay, tɛ ji̱ ma cɛŋ ci gɔr ni jɛn tun nɛ peace come after war. Mi ci na kulɛ kɔn nyi. Jɛn wan ji̱ tɛ ji̱ ma cɛŋ mi tɛ kɔn guɔr tɛ ki ti kɔn cɛŋ kɛn. La mi kɔn mi doŋ na dämɛ. Cɛ kɔn rɔ rim kɔn pɛn run cɔl dee nyɔk nyɔk. Ci kɔn dee nyɔk nyi. Ala mɛ bɛ lɛ Riek Machar kɔn yɛ kɔkiɛn. Ci cieŋ Africa ɛn support Riek Machar mɛ dee nhɔk kɛ jɛ pany. You know. But mëë dan kɛ tam mi wee rɛy wec mëë dan ni ku wee rɛy Jubɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ji̱n ci dee wi̱c thil dee kɔr. Number one. Ɛ ji̱n dee wi̱c kɛ dee ju kɛɛl. Man rɔ diɛn. Ko̱r a jɛn thuk ri diaal ni thil mi la lɛl kɛ thil ko̱r. Do you think? Ɛnɔ a jɛn kualɛ ben Riek Machar a gaat Nuɔ̱ri ti ŋuan ɔ kɛ jɛn gaat Nuɔ̱ri ŋuan kɔrɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ ci wä lo̱k kɔrɛ Riek Machar but wä tunɛ nɛ a ko̱r a ŋuukɛ. Bi wut jäŋä bɛ kɔn luɔth mɛ dhɔl kɔn walɛ wut jäŋä mɔ a wä jɛ ko̱r cɛ lo̱k. A jɛn kua̱ri kä. Okay, a ji̱ kɔlan nɛ mɛ brother, it's okay. A ji̱ lar kɛl, 'cause right now ku kɔn experience kä Nuɛr ci jɛn. Ci ji̱n ɛ cɛn dee mi nyier amɛ dɔ̱ŋ yɛ dee mi tuɔɔk. Ɛ dee ji̱ pen ŋu dee ji̱ pen ŋu ŋak i̱ ŋu tëë nhiam kɛ jɛ cɛ dee mi tuɔɔk. 'Cause mi kɛn tam dee ben, why do I bother? Mi lät mi gɔaa kɛ luäŋ na ŋu dee wä lar ɔ ji̱ lar yɛ gɔnɛ. Kä thɛl mi jiɛɛŋ mi mɔ kan kɔn kuany ni wä ji̱n kuɛr ba lɛdi, you are doing something ko bi na bikɛ wee nhiam. Mi nan ci jiök nɔ nɛnɛ. Nɛy ti kɔn lo̱k kɛ Riek Machar, these are the people tin kɔn care kɛn kɛ ji̱diɛn. They only care about their stomach. Ci care kɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. Mi lar jɛn ɔ Riek, lo̱k Riek Machar, ci Riek dee Riek lo̱k. But la ti kɛ evidence nyuuth ɔ ŋak mɛ bɛ lo̱k kɛ ɔ nɛnɛ. Ɛn mi lo̱k jɛ mɔ, i̱ jɛn Riek Machar, i̱ ɣɔɔ, i̱ cɛ lo̱k to, i̱ lial kɛ duɔr kɛ ko̱r. Right? Riek Machar ko̱r cɛ lo̱k, ba Riek jɛn ɛ. Ala international community mɛn kua South Sudan lɛ ji̱ kɛ kui̱dɛ jathin. Ciɛ nɛn ci na rɔ yiɛn kä ro̱diɛn. International community ɛ kä la ja lar nɔ yɛn ɛ banɛ wen ɛnɛ. Ala mi la go̱r kɛ lo̱ŋ yɛn community mɔni mi cia buɔ̱m, a cia buɔ̱m, a cia ŋa̱c international community nɔ cia buɔ̱m bikɛ jiök to pal ko̱r a ruany ni na. Ɛ nyɔk jɛ nɛni ɛn mi tëë ku jiök tɛ gat wi̱c ka̱ŋ. Nɛ mɛ ci bi lat ci kɔn bi wi̱c ɛmɔ mi tëë kɛ buɔ̱m ɛŋu mi ci wä nyieny kɛ jɛ. Another thing, mi ci kɔn ku mi ci ku lo̱k kuäl lo̱k isɔkɛ ku lar cɛŋ kɔn nyɛk ɛ cɛ lo̱k kiɛ ma cɛŋ cɛ lo̱k kiɛ nyɛn. Ko cɛ lo̱k wun ɛ gua̱n ji̱n puɔ̱ny ku rɔɔd kuany la you alone, you yourself. Mi lo̱k yɛ wer wä tɛrɛ. Instead of bia lo̱k bia nyir bi lɛ jiɛn ji̱n lɛ lo̱ rom yɛn ɛ gua̱n tɛɛr lɛ lo̱ mat yɛn ɛ gua̱n tɛɛr kɛnɛ gua̱n tɛɛr lar jɛ a lat kɛ jɛ kɛ luɔm gɔaa bi lo̱ man ji̱n yɛn jɛ aŋa jiɛ kɛ lo̱ ŋɔn tämɛ. Bi lɛ lo̱ man ji̱n yɛn jɛ kɛnɛ ji̱n ci yɛn Riek Machar ci mat kɛnɛ Kiir wal kɛn kɛ mat. Yeah. Ala jɛn pa̱ny kɛ gua̱c ci mi ci thiec ni. Ala gua̱n di pa̱ny ci tam ni jɛ mɛ dan kɛ jɛ. Gat mi la nyin ka la ka lɛlɛ kɔc. Ɛnɔ. Kula ran tɛmɛ ji̱ ma ciaŋ mɛ jɔc yɛ kuɛ, mi ci wä lo̱k bi na ku jiök nyinyɛ. Di ni ku jiök bia tɛr ko̱r. Thilɛ ko̱r mi tɛr kɛ thil kuäär. Ram mi di gɔwar lɔ kuäär. Mi ci kuäär wä kap ko̱r ba bi na yut cuɔ̱ŋ. Cäŋ ram mi tɛr di. Riek Machar mi na jiök kap ko̱r. Thil ram mi cu cu rɛ kuany. Ko jɛn kuäär na liɛŋ mi bi lat. Ci na cuɔ̱ŋ. A jɛn kun a dee kɔn tɛm bä tun nɛ ji̱n gat Machar mi ci nhɔk nyi na wanɛ ca kɔn dee yak wut jäŋkä. You see? Ala kapɛ kun a jɛn dee thɛr kɔn. Ɛ wä jɛn a jiök kapɛ kun thɛr kun ba tɛr. A jɛn thɛr kɔn. Ji̱ lar a kɛn Gatwec ala kɔn ci kɔn ran mislead ciɛ jɛn. Ci kɔn ran mislead. Ala duɔr mi cia lo̱k ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ rɛ tɔɔ. Ɛ cia lo̱k ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ rɛ tɔɔ. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛmɔ ba yɛ kap cuɔ̱ŋ dee yɛn wee dee yɛn nyieny kɛ jɛ. Instead bia bi bɛl ɛŋu bia bɛl Riek Machar gua̱a̱th ɛmɛ cäŋ kɛ jiök käkɛ yɛn ɛ rɛ kɔn in te ko̱r mi cɛ te ko̱r. Why do you have to listen to somebody? You are listening to somebody mi cɛ te ko̱r. Ɛnɔ cɛ te ko̱r kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛŋu liŋ jɛ? Wɛrɛ thi̱n wä däkädɛ. Ala wä lat yɔk kɛ jɔak cɛ wee. Bia däkä jɛ. Jɛ ji̱n ma cäŋ mi ji̱n tɛ mi ji̱n kuäärä. Ɛn dee ki ji̱. Ki ji̱n kuäärä kä ciɛ jɔ Gatwec ɛ. Cɛ nɛ go̱r ba ko̱r ba jɛ tɛr. Ti diaal ba kɛ lat kɛ mal. Ɛ wec diɛn dee ni wi̱c jiɛn kɔn dee jɛ mɔ kä ji̱ la kuäärä mɔ ci ni kap ko̱r bi ni ma i̱ yɔt. Kä dɔŋ gɔmɔ dee diaal information ti kɛ ji̱. Ɛ wec diɛn dee ni ma jɔk kɛ ji̱. A ji̱ kua lar ni mɛ. Ɛ ji̱ kua jiök kuluny jɔk. Cu in mi dan cu lɛl cu yɔn mac. A lat kɛ duɔk kɛ ruac. Ɛŋu jak ji̱ kä ɣöö nɛnɛ bi lɛ wä mat yɛn ɛ yɛn mi nyɔkɔ kä ji̱n ɛ gua̱th mi lo̱k yɛ kɛ ɣöö yɛn mi cɛ lar a ca yɔn mac ɛŋu lɛ lɛ wä mat kɛ ji̱ yɛn ɛ yɛn mi nyɔkɔ again. Ɛ a kɔk wä kan kɛ ji̱. Just luny nɛn ɛmɔ 'cause ti kɔn kɛ ni ti ŋuan ti lat the same thing. Ɛŋu mat kɛ ji̱ yɛn ɛ yɛn mi mɔ kä jɛ nɛ lo̱k ni ɣöö banɛ nyieny kɛ jɛ bi kɔn banɛ lat ni mal kɛ duɔ̱p gap dial ɛ kun a la thin ɛ wal ɛn tämɛ. Ɛnɔnɔ ji̱n ɔ ɛ ji̱n cäŋ. Ko ciɛ lo̱k ɣöö nɔ wa gua̱a̱k ko̱r ɛmɔ. Okay, ji̱n ti jiɛk cɛ kua jɛn cɛ kua mi gɔaa cɛ kua accept. But bi lɛ jiɛn lɛ lɔ mat yɛn ɛ yɛn mi nyɔk again. Bi lɛ ben bi lɛl kɔn lɛ bi tɛɛr nɛnɛ. Kä ji̱n amɛ dan ka kɔn ko ji̱n ɛŋu kɛn a nyiŋ kɛ Kiir Mayardit. Aiwa. Yeah, thiec mi gɔaa nɔ. Ala jɛn pijɛ, mi ci thiec pijɛ very, very powerful, very powerful question, you know. Ala ri gɛnɛ ni. Ci buɔth cɛ rɔ mathin. Puɔ̱ny buɔth. Yeah, ala buɔth. Ci mɛn jiɛn kɛ gat kɔn, kɔn ala gat kɔn ti ŋuan mɛn jiɛn kɛ kɛ bikɛ wä kui̱ ja̱a̱n, kui̱ ja̱a̱n. Ci buɔth cɛ ben, cɛ ben. Kɛ mi ran ni ca wä ci na bi nyiey. Ci ram mi ci wee kä ŋu bä lɛl. Tɛn lo̱ gat bä na rɛc mɔ gat. Ko gat ma car bä cɛ rɛc bä. Kä cɛ dee kɛ liw cɛ ba̱ny dɔw. Do you think kɔŋ cu ran ni mi dan. Mɛ nhiam, gat ma car wee rɛc di. Wee rɛc di gat ma car. Wee rɛc kɛ kui̱ mal kɛ 2018 di. Wa mal wa lat. Bro, ala mal ɛ lat kɛ, ji̱ lar, mal ɛ lat. Mal ɛ lat kɛ ni mi cɔal i̱ transitional government. Alo lim ni na ko ba kueny kuar ba jɛ lat ko mɛ lo̱k Kiir Mayardit lo̱k ni ŋu, lo̱k ni kueny kuar. Mëë kulɛ nɛ ni ku gat duel kulɛ gak kɛ Doctor Machar ni ji̱n. Aŋu ci wi̱c jɛ nyɔk kä ŋa̱t imɔ mi ci wi̱c jɛ nyɔk kä Juba. Cinɛ o Kiir lo̱k ŋu, Kiir rɔm kɛ ni tetdɛ thi̱n ko ti Africa Union thi̱n, ti gat thi̱n, ti kɛ nɛy diaal ti European Union kɛ diaal, even United Nation ti kɛ thi̱n wi̱c kɛn international community ti kɛ thi̱n in gua̱a̱th mɔni ŋäc kɛn mi daal lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö there is a delayment, ti stallment ti thi̱n cuŋ na lɛ Riek Machar kɛ. A jɛn kun ɛn ɣöö ɛ wa kä mi ci lat ɛ ca ŋu ca rik. But ciɛ jɛ la mɛ nyi cu, let me tell you one thing. Kiir Mayardit kɛ 2015 mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny. Ŋäci mëë ca lat. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kä presidential palace kä Juba. Mëë ci tuɔɔk mëë ba gat kulɛ kuany mi tekɛ vice president kä wen na wa kuany mɛn petroleum minister. Cinɛ ala gat ca ri al kɛ wä bikɛ ni dial kɛn ɛ kɔk ko ɛn ram mɔ mi ti kɔr Riek Machar mi la do ba election ba jɛ lat. And then ba jɛ dhil thak raar. So Kiir go̱rɛ weak people, ram mi la weak, la liŋ weak link. A jɛ la go̱rɛ mɔ ko bi ŋak ba yu dɛ an thɔŋ mɔ bɛ ji̱ kɔk a yu ji̱ ram mɛ bi ŋak mi bɛ cuɔ wä kɛ wele. But still kɛ Riek Machar kɛn a go̱r ni bɛ fail. Tëëkɛ ni ti ŋa̱th kɛ mɛndan vision tëëkɛ jɛ. Nɛ dial a guɔ̱r kɛ jɛ tämɛ a mɛn ni kɔn ti la ji̱ Equatoria, even ja̱a̱ŋ. Ɔ ŋäc kɛn ɛ di Riek Machar tëëkɛ vision kɛ ɔ bɛ South Sudan bɛ jɛ naŋ nhiam. Ci ɔ tëëkɛ dunɛ mi go̱rɛ. Go̱r ni wi̱c ɔ bɛ la stable. But nɛ ri ti ku lar a tämɛ i̱ ŋak kɛ Riek Machar cɛ look i̱ wun a ko̱r ɛ i̱ ŋuɛn ɔ bi na mat kɛ Kiir. Ku la mat kɛ Kiir di, my brother, kä ji̱n ɔ ni ɛn mi go̱rɛ wä ɛn a mɛt dä ba mal ba rɛl kä. Dhin thil kurdiɛn bi rɔɔdɛ lat ko national election, by the way. Ŋäc mi tɛr kä South Sudan, ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri. Mi tɛr kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri. No, yeah, yeah. Ŋa̱c mi tɛr kɛnɛ, yeah. Okay. Tɛr ni kueny kuari. Ja̱a̱ŋ dual kɛn mi wa kueny kuari wa jɛ tok. Ɛnɔ bi Kiir bɛ jiɛn. Cinɛ. A jɛn. Cinɛ. So ni mɔ jɛn da thin. So Kiir cɛ dal kɛnɛ dial. Ɛn ba lar ɛ ko̱r ŋa̱ni, ɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ Nuɛr. Jɛn kulɛ kɛnɛ lɛl kulɛ wi̱i̱ a mention 1991. But cikɛ ni dial kɛn kɛn ŋa mɛ kɛn kɛn ko̱r tɛ wal tɛ ci wee during liberation struggle. Ca na ca kɛn ti ɛn dee na ti thin ni dial up to now. Lar ni wä diɛ, nɛ kɔn, ji̱n mi lo̱k Riek Machar sɔk kɛ lo̱kɛ, cinɛ, lo̱kɛ, but do not hate him now. Kɛ tam ti kɔn thin. Ji̱n wä lo̱kɛ during election. Kɛ ŋäc ji̱ tɛ̈du. Kueny kua̱r mɔ kualɛ tɛr Riek Machar. Kä lo̱kɛ jɛ, jɛn kun a lɛ wee thin ɔn tämɛ. Let me tell you, brother Gatwec Kang. Tëë ci Riek Machar kɛ lat ni mëëdan kɛn na thin tämɛ right kɔn, right now. Kueny kua̱r mëë lo̱kɛ jɛn na thin tämɛ right now. Mëë kualɛ lo̱k. Jɛn kul tekɛ ja̱a̱ŋ lɛ thia̱a̱c tämɛ kä thia̱a̱c ji̱ Equatoria. Ɛ tɛ dee jiön ɛ South Sudan tämɛ tëëkɛ rebel cop kɛ di right now right kɔn. Ɛn ŋuan kɛ. Kä wa ɛŋu bi rebel kɛ jɛ mɔni. Ɣöö Kiir jɛn cɛ all the resources. Tuɔkɛ kä liɛth wee kä go̱o̱l kɛn diaal cɛ kɔk ɛ pay. Cɛ mercenary cɛ kɛ kɔk cɛ na cɛ kɛ jur nɛy di nak kɛ na. Especially Nuɛri ni wä bakɛ displace kɛ area ni kɛn cɛ di thin. Duɔ̱ɔ̱p dan kua kɔn displace kɛ jɛ ŋi̱c jɛ mi dak kɔn right now wi̱ni kɔn diaal. Ɛ kui̱ liɛth. Ɣöö dhɔran tëëkɛ liɛth. Okay? Dhɔran tëëkɛ liɛth kɔn Nuɛri. Dhɔr ɛmɔ mi wee kä nɛy ti cual kɛ ti ji̱ Equatoria mi kuakä lɛ tha̱a̱ŋ in lɛ duac raar tämɛ dhɔriɛn tëëkɛ go̱l. Ti dhɔriɛn tëëkɛ dap. So dhɔran kɔn Nuɛri tëëkɛ liɛth so kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kiɛn mi yɛ dit wä bɛ kɛ lot kɛn diaal. Jɛn mi kuc ji̱ Uganda kuk lɛ kɔk kä kɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn wen kä Congolese ni. Kɔk kɛ kɛ ko ba kɔn jakä wä banɛ te raar ci kɔn bi ŋa̱c ji̱ ni ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. I remember tëë ruac mi ca lat ɛ Dɛn Tuaŋ mi cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɔ yɛn Nuɛl yɛn wet ɔ ɛ i̱ liɛth anɛ mɛ ŋot ɛ ka̱n ilɛ bi jaathin ja̱ gɛɛkä. Wa luɔt kɛ jɛ kɛ piny ko liɛth ɛ Kiir ɛ pi̱w. Luɔt kɛ jɛ piny ni thɔŋ ni kä Bahr el Ghazal kiɛ luɔt kɛ jɛ kä Palo kiɛ luɔt kɛ jɛ guardian. Tomorrow banɛ wä ji̱k ni zero bɛ wee ko̱o̱dɛ mɛn an a go̱r mɛn banɛ wä ji̱k run. Kɔ ci kɔn cɛ. Okay, let's say ɛn a kuäär kɛɛliw la tin kɔn ti la natural resources tin ti wecdɛ la ka go̱rɛ. Ɛn Nuɛɛr diɛn tämɛ kä Nuɛɛr diaal kɔn ti kɛ kuäär la ruac ɛn tämɛ kɛ kui̱ natural resources. Thil ram la ruac kɛ kui̱ dɛn tämɛ. Thilɛ, thilɛ ran. 'Cause these people thilɛ kɛ plan, thilɛ kɛ future. Future in a mi cɛk cɛk bäth kɛ wä yio̱w wä kɛ pok kɛ ni kɛn. Kuäär la plan ahead. Let me tell you one thing. Riek Machar cɛ plan cɛ lat before kɛn ko̱r mɛ kɛn tuɔk. Tiɛm la cɔl kɛ Ramciel. Ramciel jɛn ɛ dia Sydney kɛ tam mi dan. Ci sister ran cɛ jɛ raise up pan mɛ pan kä jɛ. And I really like it. Ko cɛ remind nyɔk. Tëëkɛ city mi ca design ni Doctor Machar. City ni mɔ ca infrastructure kɛ tin kɔn ba la tin ca kɛ design kɛ liw mɛ ni ca rɛ kɛ kɛn dial Riek Machar. Cɛ kɛ dial kɛ kɛn dial. Duɔp nan ba wi̱c mɔ ba lat kɛ ji̱. This plan nyier kɛ jɛ ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Wa ŋu mɛ dee wut mɛ dɛr car kɛ wä bɛ development bɛ ben nɔni lo kɛ jɛ. That idea jɛn ku ji̱n ɔ ca go̱r nɔ dee la lät. Ko nyin kɔn cam kɛ kɛ. Then Riek Machar di ti diaal ti gari kɛ lat kɛ ko ba wedan ba jɛ lat. But these people kɛnɛ kɛ kual kɛ. Alo cieŋ kɛn cie cikɛ weekend. How? Ji̱n deri cieŋ cie dhɔr ci dhɔru. So Nuɛr diaal mi nhiam bi kɛn la nhiam. Akɛ cɛr kɛ natural resource tin kɔn tekɛ kɔn wä. Resource ni kɔn kani. Okay, let me ask you one thing, okay? Let me just simple ask you about dhɔran ka Upper Nile. O Upper Nile bi ni rol Ethiopia. Ɛn dhɔran. Ŋäc jiɛ ti kɔn kɛ lieth guɔ wala kui̱ jiɛ ti kɔn kɛ lieth. Kä ŋäc jiɛ ti kɔn kɛ dap wala kui̱ jiɛ ni wä ti kɔn kɛ dap. Kan dap kun nɛn ba ŋäc jiɛ ti kɔn kɛ lieth. Ti kɔn lieth. Dhɔran ti lieth. Area diɛn ŋäc jiɛ area dan ti kɛ lieth. Yep, ti duɔr kä Bentiu. Ca ruac about Bentiu, bro. Lɛ dhɔran mi a thiaŋ. Mɛn ben kui̱c mɛn, pɛl kui̱c mi, mɛn ben kä Nasir Maiwut bɛ kɛ area dial, mɛn ruac kɛ kui̱dɛ. Mai duɔr kä Maiwut. Maiwut tëëkɛ dap. Maiwut tëëkɛ lieth. Oh, dap, sorry. Oh, tëëkɛ lieth. Okay. Okay, kä border Ethiopia. Pagak, right? Either bi kä Jokɔw kiɛ wi̱i̱ kä kɛn area ni kɔn diaal kɔn ko tëë kä border. But cäŋ ni jɛn Maiwut mɔ. Okay. So kui̱ci mi kɛɛli wee lieth jathin. Ba lieth jɛn ca lep, ca thar ca ku lep kä Paloc. Kɛn area diaal kɔn ti la liŋi, ala kɛn ca muɔ̱ny ni kɛ kɛ guäth ti ca gɛk. Ca gɛk ni wä ba ji̱ kulɛ lep, but no, ala lieth dan luɔt kɛ jɛ kä Paloc mɔ. Luɔt kɛ jɛ kä Paloc, ɛ kɛ jɛ ni ca tuŋ ni wal ɛ jɛ lam ni wal. Ɛ lieth dan dit mɔ kɛ liw jɛ luɔt kɛ mɔ kɛ piny. But we do not talk about it. La ni nɔ ŋotdɛ. Ku ja̱a̱ŋ lɛ cam, dieth kɛ jɛ jɛ lam ni, but we don't care. Ko ci kɔ ruac. Kä mundan ti kɛ resources ti ci kɔn a go̱r ɣöö dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Yeah. So ti kɔn kɛ resource ni. Ti kɔn kɛ dapä. Okay. Ka thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱. But ci na ruac kɛ ɣöö kɔn ala ŋi̱th dhan ŋot ɛ kui̱ ci kɔn explore. Kä ci kɔn ɛ ti kɔn ti la engineer bä ti la wi̱c ku la wi̱c. I remember 2 years ago kumɛ South Sudan ɛ cikɛ ruac either diɛ jɛ Israel kɛ Egypt. Ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö tëëkɛ riey nhial mi ca nöŋ mi bi resource ni diaal ɛ wi̱c kä South Sudan bɛ kɛ bi guic kɛ diaal. Bɛ kɛ bi guic kɛn diaal mi tëë natural resource tɛn gua̱th mɔ ŋäc kɛn kɛ. Te ca tɔw te ti thi̱n. But ci kɔn dee ŋa̱c gua̱th mɛ 'cause we are busy kui̱c kɔn mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaran. Go̱rɛ di ruac. Okay. Jɛ kuac kɛ di ruac. English P mɛ gat a cu piny ɔ jɛn go̱r ŋa̱t mɔ. Okay, let me add him. Ŋa̱c ɛn ɔ dɔŋ. Ram mi dɔŋ. Yeah, okay. Yeah, dee lar ɔ canɛ but kɛ mal kɛ canɛ ba kɛ mal. Mal ji̱ lɔŋ. Yeah, yeah, ala ruac a lat kɔn ɔ ruac mɛ gɔaa lɔŋ. Kä kɛn tin diaal tin ni. Jɛ kuac. Jɛ kuac. Jɛ kuac malɛ. Kɔlɛ kui̱ mi riɛk yim nan ti ral kɛ topic dan dee kɔn waŋ kɔn guic la dee ku lɛ gɔaa. Nɛmɔ a jɛ nɔŋ a nhial a ko ruac lat kɛ ruac mi gɔaa. But gua̱a̱th tɔɔt ɛn dee kulɛ, mɛn dee kulɛ guic thi̱n. A ɣöö kä kɔn mi ŋot a thilɛ kɔn buɔ̱m, thilɛ te dee te ti te dɔ̱ŋ dee kɔn ruac thi̱n kɛ kɛ. Ko tin kun a lɛl a ruac thi̱n kɛ ɣöö mi cia kul te buɔ̱m, bia te ti, bia kɛ kulɛ lat. Ko ŋäc yɛn ɛ kɛ yɛn te kä kumɛ tɔ. Ko te ni yɛn kɛ buɔ̱m. Cu mi ɛ gua̱a̱th mi thilɛ yɛ buɔ̱m, thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee yɛn ŋɔaanɛ, dee yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ lɛn kɛ jɛ. Ci Ci mɛn ku kɔn guic ɣöö gat Macar Apuc, ram cɛl ca ku lat na wal. Kɛ ɣöö diɛ la lat tiɛ kɛ nɛ kɔn te go̱o̱rɛ ɣöö ca development ca jɛ bi nööŋ. Ba go̱o̱rɛ jɛ ɣöö network dan liŋ jɔw rɔ wal ciɛ liŋ. Liŋ jɔw du ma, liŋ jɔw du. Liŋ jɔw du. Ya. Okay. Diɛ jɛ ma. Ɛ la ɣöö ci kɔn ŋa̱c ɣöö gat Macar cɛ tɔ̱ ŋuan cɛ kɛ. Ci ŋut dee. Okay. Diɛ jɛ network dee diɛ jɛ jiɛkä. A dämandan min gua̱a̱th mɔ. Okay. Ɛ dunɛ kuamut. Ɛnɔ yɔp mi cɛ lɛ bɛrɛ ji̱ yɔp kɔn jɛ. Te bɛrɛ. Okay. Ɛn bi nhial. DJ Cäŋ yɛn, dämandan Gatwec. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci dɔɔc cɛ ilɛ nɛn tëëkɛ mi tɔt kui̱ yɛn discuss kä guaak kɔn diɛl. Ŋa̱c yɛn ni ci yɛn kɛ ta̱a̱ na jɔɔc di nathin. Min go̱rä dee at kɛ topic dundun. Like yɛ di ŋuan cɛ kɛ discuss along kä guaak bä ko dee jɔɔc dee ran tɛ ŋic ram mi dɔŋ thilɛ mi cɛ liŋ ni wän kä kui̱ South Sudan kɛ ta̱a̱ muɔ̱n in dee kɛ na. Ya, min go̱rä dee a dee gua̱t tɔt nin kä mi ci dɔɔji. Mi ci dɔɔji ci yɛ dee ŋak a mäth yɛn Gatwec Kaŋ. Jɛn. Yani ala South Sudan kä ta̱a̱n guic kɔn ɛ jɛ, jɛn ɛ mun mi jɔɔji tekɛ resources. Kiɛ mun mi jɔɔji tekɛ kuak ti gɔw ti dee jɔɔji te thin. Min kui̱ lɛ yar ɣöö jɔɔc ɛ jɛn thilɛ kuäär. Ciɛ ta̱a̱n jɔɔc kɛ jɛ ɣöö thilɛ kuäär mi te thin ciɛ min kul la DJ Cäŋ. Ɛn kuäär in te thin ɛ kuäär mi ci jɔɔc kä ɣöö ku kɛn still kuak kiɛ kuak kɛn kual kɛn kuak tin kɔn ti la kuak nyin wec instead bä dee kɛ lanikɛ. Wä dee kɛn kulɛ lanikɛ dee na nyuur freely ciɛ ta̱a̱ ɛ canɛ tɛr kɛ jɛ kɛ 21 years kɛ jɛ lap. So thilɛ ram tekɛ vision nɔ. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni cɛ jɔɔc i̱ tiɛ thi̱n. Kä ta̱a̱ in ci lat in tëëkɛ mi gäi kɔn i̱ tin kɔ̱kiɛn tin jɔɔc la Nuɛri. Ɛn i̱ South Sudan tëëkɛ history mi background ni an bɛrɛ mi ci wä guic yɛ kɛ lo̱ kui̱c mi. Mi ci wä guic yɛ bɛrɛ. Kɛ bɛrɛ mi ca wä lat kɛn gua̱th in kɔn tekɛ resources. Kä kɛn state ni dan diɔk diaal, Greater Equatoria, kɛ Greater Bahr el Ghazal, kɛ Greater Upper Nile. Ɛn Upper Nile kɛ liw. Ɛ jɛn gua̱th in ci jɔɔc i̱ tekɛ resources like ciɛ kɛ oil. Diɛw jɛ jɛn gua̱th in an ti thi̱n. Cäŋ ci ma iwut bä. Ti gua̱th kɔ̱kiɛn ti kɛn thi̱n rɛy Nuäär kä Eastern Nuäär kui̱c ɛmɛ kä kɔn gua̱a̱mɛni. Kui̱c mi bä kä Nuäär, kä West gua̱a̱mi. Ciɛ kɛ Bentiu jɛn petroleum in ci jɔɔc i̱ te thi̱n. Ɛn ɛmɛ ram min ŋäc kuakɛ dee jɔɔc i̱ te thi̱n. But kuanɛ ben kä vision duŋ ganɛ da̱rä wu ben leader da̱rä wu kä Riɛk Macar kɛnɛ wut cualɛ Kiir. Kiir cɛ wec cɛ fail. But wec cɛ fail. Cɛ jɔɔc i̱ go̱r ni bɛ jɔɔc i̱ bɛ la̱t ni interest ni kɛ kɛn ni kɛ tin kɔn jɔɔc i̱ tuɔɔk ti kɛn kɛɛl. Kɔ bɛ jɔɔc i̱ bɛ kuak bɛ kɛ kual. Thilɛ vision kɔ bɛ na naŋ nhiam. Ɛn ɛmɛ ni ci gua̱t tɔt ci lat Gatwec thi̱n. Kä wut mi cuɔlɛ Riɛk tëëkɛ vision ti ca nɛn. Mi cäŋ därɛ jɔɔc ɛ te run mi cɛ kuäär cɛ jäk kä därɛ wä nyuɔ̱n thi̱n. Kiɛ jɔɔc i̱ cɛ bi wä nyuɔ̱n thi̱n ɛ bal ti kuɛl ɛ lat ti tɛ ba kulɔ nɛn. Därɛ jɔɔc tëë ti ɛ nyuɔ̱th. Especially ci example in ci lar in cɛ Ramshel city de. Cɛ propose wä ba lat inɛ, ba lat inɛ. Rɛwdɛ mɛ ŋot ɛ kan ni yɛn kän ko̱r ɛmɛn tuɔɔk bä kä sijin. Tëëkɛ discussion mi ci kɛn hel kɛnɛ minister ni diaal. Kɛ yiër nyin South Sudan kɛ ca wä wec cɛ da̱k kɛ plot. Cɛ na jɔ wec dee da̱k kɛ plot di di. Wec ɛmɛ thiak lat ɛlɔŋ ɣöö dee pi̱w ti derɛ jɔɔc i̱ dee kɛ la̱t kiɛ dee kɛ gäk i̱di. Cuɛ na kuën yiër ti cum ŋuan ti almost puɔ̱nykiɛn puɔ̱ny cäŋ puɔ̱ny president i̱ Kiir dhatu. Mäni nɛy tin kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ minister ci ji̱n Nuäärä ti kɔn nath wä kä tha̱a̱ŋ nath. Thilɛ nɛy ti cikɛ ŋa̱c ti ŋäc kɛ ɣöö yiër ti mi ca kɛ lat ini. Mäni ŋän bä tëëkɛ yiër ci lɛ bɛ liŋ ti jɔɔc ti rɛy jɔɔk guam mɔ kɛn ti tekɛ kɛ nal ŋäc kɔn kɛ nal dan ŋäc kɔn Jizire. Kɛ kɛn tin kɔn ci jɔɔc kɔn ŋa̱c. Kɛn ti ti cɛ kɛ nyuɔ̱th na kɛ ɣöö jɔɔc ɛ derɛ jɔɔc ŋäc ɛ luɔtdiɛn mi cɛ jɔɔc cɛ ben kuäärä ɣöö dee kɛ gäk kɛn ɣöö dee wecdan derɛ thil pi̱w. Dee kɛ gäk kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ nɔmɔni. Ɛ rɛw ti ci ti ti ci kɔn kɛ nɛn kä Riɛk Macar rɛw dee nyuth na ɣöö jɛn kä kuäärɛ bi na lät kɛ mi cuɔl prosperity ciɛ mi te rol buny. Ɣöö jɔɔc ɛ democratic ɛn raan ti kɛ right kɛ derɛ jɔɔc kɔn diɛl dee kɔn nyuur. Ciɛ mi cɛ jɔɔc cɛ wä kä UNMISS cɛ ji̱ UNMISS cɛ kɔ jiök kɔ Ɛn tämɛ kɔn diaal thil ram ba jiök kä Jubɛ i̱ bi jiɛn thi̱n kɛ Jubɛ city dan kɔn diaal. Kuac ilɛ nɛn ɛn tämɛ ɛn ɣöö jɔɔcɛ lieth wecdan jiɛn kä North wec kä carɛ tin gɔw ni kɛn tekɛ kä South duŋ wec. Wi̱c mi ɛn ɛ Bahr el Ghazal ɛ jɛn tekɛ development ɔ instead of wec in dan kulɛ tekɛ resources ciɛ kɛ Greater Upper Nile. Ɛn ɛmɛ nyuuthɛ jɛ ɣöö tëëkɛ corruption mi te thi̱n kä leadership in te nhiam. Min dɔ̱ŋ bä mi dee kɔn ŋäc kä wun cɔal Riek Machar. Riek Machar ni mëë kuɛ jɔɔc kuɛ ma yɔt mäni kɔn Nuääri in te. Kä ca bɛ lat bɔ nɛy tin kɔ̱kiɛn ci wun mi interview mi cä guic kä wun mi cɔal i̱ Kok Ruɛ. Riek Machar jɛ ni banɛ change ni regime. Ci kɔn lar wee ko̱r ko̱r ja̱a̱ni. But mentality kɛnɛ mindset duŋ do̱r. Wee to do̱r ɛmɛ ca kɔn näk ni wal. Ɛ jɛn jɔɔc lät kä nɛy ti ce̱tkɛ ja̱a̱ŋ. Wee ja̱a̱ŋ ci kɔn nyieny kɛ time ɛ dan. Kä ni revolution ɛ jɔɔc ɛ kual gɛr kum. Ɛn ɛmɔ ni te jɛn ci jɔɔc ɛ mindset mɔ jɛn in lät kä jɔɔc kä ta̱a̱ na nɔŋ dɔr rɔɔd lat. Min ci jɔɔc te min te thi̱n. Ɛn mi ciën ɛmɛ cɛ jɔɔc cɛ rɔɔd nyuɔth kä wee jɔɔc ɛ Riek Machar. Go̱o̱r ni wee bi nɛy diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛnɛ mi lar yieen ɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kä jɛn i̱ ca na riet ɛ wun mi cɔal i̱ Kok Ruɛ ni ɣöö nɛy tin te kɔɔri kä majority ɛ ɣöö kɛ Nuääri. Ɛ kɛn in jɔɔc ɛ kua ilar ɛ ko̱r ben ɛ kɛn Nuääri. Ci Kiir bɔ ci nɛy tin kɔn te kɔɔri jɔɔc i̱ to cua support kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ tekɛ emergency call, tekɛ license mi wa lor diɛ cɛ bɛ raar. Thil problem, thil problem. Just go, go, go. Bɛ yɛ jɔnya. Okay. Cɛ jɔɔc i̱ jiök na nɔnɔ ko ɛn side kɛ liw jɔɔc i̱ kɛ ja̱a̱ŋ kuc mi kɛn ni ti kuc mi. Lakin wä ci Kiir cɛ leadership cɛ fail, cɛ fail. Riek Machar jiök na banɛ cuŋ tëëkɛ vision ko ŋäcɛ South Sudan di naŋ ni. Rɛwdɛ min jɔɔc i̱ dee lead to jɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn resources wa mi kual kɛ kɛn international community. Kɛ ɣöö kual kɛ kɛ nɛmɛ ŋa̱ckɛ jɛ rut Riek Machar bä mi cɛ ben. Cɛ bi nhɔk ba resources ti ba kɛ kual. Kɛ duɔ̱ɔ̱p nan ci jɔɔc i̱ dee kɛ naŋ jɛ bɛ kɛ kɛ. Min kula riɛk kä dee gua̱a̱th tɔt in dee guic thi̱n lo la problem. Kɛ movement dundan kä ta̱a̱ in jɔɔc i̱ tu dee kɔn a lat kɛ jɛ. Ɛn movement already ci kɔn kɛ raar kɛ jɔɔc i̱ ba regime ba change. Tëëkɛ gua̱a̱m tɔt mi dee bɛl kä kuäär, especially ci wä jɔɔc i̱ dee lat. Movement ciɛ mi ci na bi nyuur kä Pagak ni wee jɔɔc i̱ te conference dee lat kɛ wee jɔɔc i̱ dee kumɛ dee rɛ wä di̱t. Then ci structure cɛ ben pil kä kuäär kɛ ta̱a̱ nan jɔɔc i̱ ŋäc. Ci li general i̱ ci ram ɛ ben gak kɛ wee guic i̱ te gua̱a̱m jɔɔc i̱ cɛ dee pen thi̱n. Mi dee jɔɔc i̱ dee rɔɔd lut kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ dee rɛ guic kɛ jɛ mi ciɛ nɛmɛ ni. Gua̱a̱k ŋä. Then ci kɛn ben wur nyin kɛn kä. Ɛn ɛmɛ cɛ ben jɔɔc cɛ kɔn bi loss, ci kɔn vision ci kɔn bi loss kä ta̱a̱ nan guic kɔn. Ɛ vision dun nan ɣöö kɛn kɔn ra kɔ ba regime banɛ change, but banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. But we need equipment. Go̱r kɔn kuak kiɛ material ti rɛy jɔɔc dɔ kɔn ko̱ tɛɛr kɛ ci nɛn tɛ. Gua̱a̱th tɔt ɛmɛ jɔɔc ɛ jɛn loc kɔn jɔk kä jɛn fa yɛn ŋa̱k ɛ tɛ yɛn kɛ duec kaŋ. Kɛ go̱r kɔn equipment ni. Kä wun cɔl Riek Machar. Na jiök ɛ wee South Sudan ca ji̱ kɛ cakɛ dee näk, then gua̱a̱ wä dee jɔɔc dee na tëk dee na wä kɛ mal. Kɛ wä na kɛ mal bä ruacdɛ bä ɛ jɛn ɛn liŋ kɛ kä international community ciɛ kɛ IGAD ciɛ kɛ gua̱a̱th ɛn dɔ̱diɛn. Wä jɔɔc ɛ ciɛ mi ci na loc rɛc cuɛ wä peace, security ba la lɛt. Kä kɔn Nuɛri cɛk mëë go̱r kɔn ɛn ni ciɛ mi ci wut juɛl gat wä duel ben te raar ci ram mi dɔ̱diɛn ci duel tut ben te raar. Kä ci gat det ben te raar nɛmɛ woc kɛ wä jɔɔc ɛ na mɔ na kä Juba is it a peace implement. Kä tin ca implement ni ŋu banɛ wä lat kä kɔn ti kɔn kɛ dec kä thil kɔn dec ti ti ca kɛ thiec kä kuäär. But ci kuäär kɛn a respond it kɛ wä banɛ ŋu lɛl cɛ lar wä banɛ wä rɛc. Then ci nɛy tëë kɔn tëë jɔɔc ji̱ ci kɛn guic bi na loc rɛy cieŋ mi jiääk kɛ wä käny na raar kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ ti cieŋ jiääk tëë thi̱n ci na bi loc rɛy cieŋ mi jiääk. Ɛ te ci ŋuɔ̱t tëëdi ci ŋuɔ̱t tuɔk kɛ wä jɔɔc ca na wä käp. Okay, mi cɛ jɔɔc ca na wä käp wun cua Riek Machar. Ɛ jɛn ŋäc vision ɛ kɔn ɛn ran ci ji̱n cɛ di cɛ cäŋ tä ŋäc ji̱ tëk dulɛ ji̱n kiɛ ŋäc ji̱ ɣöö ŋum bi naŋ nhiam. Bɛ vision mi kin i̱ la ram mi ɣöö mɛn banɛ coth inɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ la na riɔr wun mi cuali Gat Machar ɛ leader ŋäc ɛ nhiam kä ŋäc ɣöö dee na both. But ta̱a̱ humanity ko guic jɛ tëëkɛ mi nɛɛni. Nhiam thɔŋ mi a lɛr nɛy tin kɔ̱kiɛn dee jɔc ko nɛmɛ bɛ na wä luäkni. Ciɛ mɛ kual a lat in tɛm kul jakä wee bɛ tekɛ sijin kɛ jɛ ɛ jɛn ɛ lat kɛ wee thil ɛ dec. Mi ci jɔc ko to kui̱ lɛ mi dee kul a gaŋ. Mi jɔc ca muc kɛ dec cuɔ jɔc ca tuɔɔr raar ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ba jɔc ba jɔc thin. Mi ci kɔn wä ni dee thi̱n ci kɛ gat wec wee kä ji̱n mi cɛ jɔc i̱. Ciɛ ku lo̱k. Why not di man rɔ gua̱n tɛɛr? Ko dee ra rɔ mat gua̱n tɛɛr ci cuɔ̱ŋ. But thiec ran gua̱a̱th kä gat wec. Ko dee rɔ jɔc i̱ ci ra rɔ dee mat gua̱n tɛɛr. Ban mi wä kɔn wä da̱a̱k ɛn kɔn ji̱. Muɔc ji̱ kɛ ca̱r mi dɔ̱ŋ dɔ̱ kɔ luäk kä bɛ kän ci bä la lät. Mi cien bi cuɔ̱ŋ kärɔa dɔ̱ŋ bɛ jɔɔc bɛ ŋä lɛ tuɔɔk kä situation in cuc na cien in ci nhɔk ni jiɛc kiɛn ɛn dɛ. Ci jɔɔc bi kɛn ŋu lɛl bikɛ manä rɔ kɛn gua̱n tɛɛr. Ŋot ɛ kɛ kɛn kɔn wä duel. Ala ja̱ŋ ci kɛn bum kɛ rɔ kɛn kɛ rɔ. Bum kɛ kɛ kɔn. Ni kɛ si 1991, ni kɛ tuk mu mɛnɛ, mi la liŋ kɛ nyuɔn ba̱ny ci min ca lat ɛ Gäräŋ kɛ wä tu. The mostly 80% kɛ area dan area Nuɛri kɛ nɛy ti thin bɔ kɛ Nuɛri. Guamɔ jɔ jɔc Nuɛri tɛ kɛ kɛn di bum kɛ kumɛ kɛ kɛɛliw mɛ ni ɛn tɛ bɔ mɛ ti kɔn jɔɔrɔ bɔ tɛ kɛ mɛ jɔc ci na bä ŋal wä rɛc kɛ Nuɛri. Ɛn kuɔn guath ti ci ti kɛ ti go̱r ɔ ba ŋa̱c. But kä kɔn mi go̱r kɔn a banɛ tuɔk banɛ luäŋ kɛ jɛ kä ci kɔn bi cuuc kɛ ciaŋ. Ci mɛ jɔc ɛ tɛ kɔr in Nuɛri kɛɛliw ca däk ci guath diaal ci ko̱l i̱ com ni kup ɛ ŋuni ci kɔn bi ni kui̱c ɛmɛ. Ɛn kɛn ti ti kɔn kɛ riɛk thin kɔn nɛy tin kɔn la Nuɛri bɔ ci ma wä banɛ lɔ bɛl ni nɛy tin kɔkiɛn ti. Ya mi kɔ ben kä side ci ŋän di ku ruac kɛ ben side in la duŋ Upper Nile a bɔ kɛ Eastern Jikäny kui̱c ɛmɛ. Eastern Jikäny mi jɔc canɛ nyuur ti kɔn kɛ jɔ̱ɔ̱n rɔl kɔn kä lo̱k kɔn bi ciaŋ bi kɔn cuc. Mi tëëkɛ guam dee kɔn tëëkɛ ram mi dee lar to bä mec bä kɛ lo̱ŋ. Bä jɔɔc bä na nuŋ mec. Banɛ ko̱ tɛr. Diɛ bä jan dee kɔn ko̱ ran tɛr. Ci Upper Nile dee kɔn tɛr ci mec jɔɔc ca tɛr. Ɛn nɛmɛ derɛ kɔn luäk. Bä ti kul jɔɔc thilɛ ram mi dɔŋ luäk mi ciet nɛmɛ. Rɛw dee wä ram mi dee ŋuak thany nyaŋa. Ɛ kuäär in di̱n kul jɔɔc ci mi tëërɛ jɔ. Ci kɔn ŋuak ci kɔn kɛ luäk mi banɛ kɛ wuri kä. Ɛ dɛr jɔɔc dee kɔn tekɛ kui̱ mɛni te dee jɔɔc dee kɔn luäk thi̱n. Ɛn mi ciɛ nɛmɛ ni ɛ bɛl kä leadership te nhiam. Mi go̱o̱r ɔ dee ŋa̱t dee restore wä dee jɔɔc ti wä banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jek di. Ku wä kam nan kiɛ wut mi cɔal i̱ Riek tëëkɛ vision kɛ gua̱a̱th dee South Sudan go̱o̱r ɔ dee naŋ thi̱n mi gua̱a̱th tëëkɛ gua̱a̱th. Min dɔ̱ŋ kiɛ min daa juak kä ŋä. Yɔ dɔ̱ŋ bɛ ram dɔ̱ŋ mi lɛ riet kiɛ bä te mi bä mathin. Ɛ ɣöö di jɛ cäŋ kɛɛl mi go̱o̱r banɛ ŋa̱c kä kɔn ni dun kɔ̱kiɛn ti la young generation ni te. Ɣöö ni kä ni dun kɔ̱kiɛn te kuäär youth duŋ Rumbek min kula Warap garɛ ci ruac cɛŋ ɛ dan mëë kua interview ci wä. Cien bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ kɛ kɔn ja̱ŋ but bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Machar kɛ tëëkɛ vision mi dee jɔc te thi̱n. Ɛn garɛ mëë cɛ lo̱k kä gat mi dap kɛ dhɔr kä Warap kɛɛl kɛ Kiir. Cɛ jɔc cɛ mi cien mi ŋa̱c. Ala mi la thuɔ̱k mi ci truth cieŋ i̱. Alo ci thuɔ̱k kiɛ ŋa̱c bi ŋa̱c ɣöö nɛmɛ thuɔ̱k lakin ɣöö bi handle i̱di. Go̱o̱r rial kä mi wac ciɛ kɔn dee ci kɔn fail is dhɔrɔ ca kɔn duɔ̱c ci jɛn ɣöö kual ala do̱. Lumumba jiök na wun cua Riek Machar tëëkɛ ŋiɛth but ca jɔɔc i̱ ca juɔc ram mi tekɛ tek. But finally run bi ŋut Riek Machar bɔ win kɛ ɣöö di ti diaal a lat kɛn i̱ tin ca gua̱r piny kɛn ruac. Kɛn mi jɔɔc bɔ win kɛ min juak kä go̱o̱r ɣöö dee ŋa̱c. Kä dɔ̱ŋ bi luɔcä yɛ kä ba luɔc ram mi dɔ̱ŋ. Ɣöö South Sudan jɛn ŋut ti thi̱n ɔ min tuɔɔk thi̱n. Ko kɔn ci bi a lar inɛ mɛ iɛ lam kä do̱r Nuääri. Ci ɛn in bi lar lam kä do̱r Nuääri. Kä mɛ lam kä do̱r Nuääri. Wɛ nɔn ŋa̱r lam kɛ kɔn lɔŋ nɔn. Is it ji̱n ci ji̱n di cɛ cäŋ ti mi ŋi̱c thi̱n. Ko nɛ mɛ ɛn dee la cɛ rɛ mi ci tëëk mi dee thia̱k thi̱n. Ɛ bɛ jɔɔc bi kɔn kum jek. Bɛ lɔ jɔɔc tëëk mi dɔ̱ŋ bi rɔl. Ɛŋu ŋi̱c mɔ mi dee jɔɔc dee kɔn luäk kɛ dee. Yɛn cɛ wi̱r cɛ kurir. Bɛ jɔɔc baŋ bɛ te liɛŋ yɛ kɛ ji̱. Okay, thank you, brother. Ci lɔ tɛth lɔŋ diɛ jɛ tam dan jɛ thiam ko ka ci jɛ ci dɔth 5 minutes. A ti kɔn ka daman dan Frank Peter. Ke mi der mat jɔ, then ke de daman dan de min luɔc mi tɔt. Wala der wek. Thank you, thank you, Machang. Jana tɛkɛ zaman bar ya tɛkɛ ka Pangak, ka Paguir. Mɛ ci kɔn rom walɛ mɛ jɛn tɛ lɔc mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱ram kɛl kä party SPLA-IO. Ci lɔc ɛ tɛth kɛ advice in ti kɔn tɔŋ lat kɛ dämaar kɛ ruac in ti kɔn latdɛ. Min go̱o̱rɛ kä movement dan kä party dan kɔn ji̱ SPLA-IO. Go̱o̱r nɔ bi na tekɛ mat. Movement is still ŋot kɛn ni fail, but nɔ ya ta ko̱rä kɛ liw nyɛn ta̱a̱dɛ nɔ wee bɛ jo̱o̱c walɛ run biɛl nyɔ luɔ̱ŋ riɛl kä. Duŋdɛ kɛ ta̱a̱ nan la di kɛ kui̱ general i̱, sa idun wanɛ mi wee ya. Mɛ tekɛ general mi luɔ̱ŋ jɛ wee da̱ŋ wan luɔ̱ŋ kɛ nɔŋ. Bɛl fɛl in dɛr ŋuan dɛr kɛ luɔ̱ŋ nɔŋ ca dee pal wur mɛ a cɔl Nathaniel Oyet ca dee pal ɛ wee tɔŋ bɛ kulɛ fight kä wee bɛ ŋuan bɛ kulɛ go̱r kɛ tɔŋ manɛ kulɛ tekɛ power. Mɛ tekɛ ram luɔ̱ŋ duɔr nɔŋ. Ko wee movement mi go̱r ni wee bi movement na bɛ succeed. Banɛ duin dhon. Mi nan tɔn nan luɔ̱ŋ wee bi luɔ̱ŋ nɔŋ ji̱ ram. Banɛ mat la nɛy ti tɔ ji̱ cieŋ. Banɛ go̱r wee nyin kɔn diaal kɔn ji̱ party SPLA-IO banɛ kɛ share kɛɛl. Banɛ go̱r wee bä. Vision dan lɛ ŋu rɛy movement ni mi nan tɔŋ dak movement dan jak wä bɛ wä nhiam. Denɛ go̱r wä bɛ tɛtɛ ba kɔn mat kɛn kä wä ya. Bi movement dan bɛ wä nhiam. Nowadays, o cɛ wä kä mɛ a cɔl world models. Tɛkɛ te ŋuan. Nɛ shabakat tini kua apply rɛy dan te di ruacnɛ, tɔk kɛ shabaka MTN. Ma te rɛy dan. Kuɛ secret nɛ kɔn ji̱ party kä. Kuɛ kɛ secret nɛ kɔn ji̱ IO. Kuɛ kɛ nyɔ naŋ raar. Biɛ jɛ ruac na kɛ shabaka, Kä tɔŋ tiak mɛ go̱o̱r bia lat mɛ mɔ dunun mɔ secret mɛ mɔ dunun yɛn nɛy ti kɔn tɔŋ go̱o̱r bia. Masalan cäŋ go̱o̱r nɔ bia ko̱r naŋ run kɛ go̱o̱r nɔ ɛ kɛ tɛ nɛy ti no̱ŋ kɛ na damɛ. Mi wiaa lar na wee yɛn ɛ tɛkɛ nɛy ran no̱ŋ kɛ na nɛy tɔnɔ kɛ ɛ no̱ŋ kɛ yɛ damɛ ba ŋa̱c ba käp ba intercept thawali ba ŋa̱c wee mɔ. A tɛkɛ nɛy ran no̱ŋ kɛ nɛy tɔnɔ damɛ nɔ. Go̱o̱r jɛ wee kɔn bɛ den te access ni kam ni kɔn cäŋ te kɔn Starlink ni shabaka Starlink ni kɔn den kɛ kɔ. Den ni shabakat tin la shabakat bita MTN tin den kɛ gä kam ni kɔn den kɛ gä kä payam ni kɛ party ni kɛ county ni kɔn. Den go̱o̱r ban kɛ gä thin. Dee shabaka ni ti a cɔl shabaka MTN cik dee la den use ni Starlink ni. Ko wän te di ni tanɛ thin go̱o̱r nɔ banɛ regime banɛ gɛr. Banɛ go̱o̱r bi ko kɔn thimɛ lonɛ kä Junubin kɛ lonɛ kä 64 tuay ti kɔn kiɛn duŋ do lonɛ nɔ wee yɛ. Lonɛ nɔ wee yɛ. Lonɛ nɔ kumɛ wur mɛ a cɔl Salva Kiir Mayardit. Ɛ nyɛn lonɛ. Ko wee ciɛŋɛ shab Junub Sudan ciɛŋ kɛ nɛ jiɛk. Denɛ go̱o̱r wee yɛ. Denɛ go̱o̱r wee denɛ tekɛ change mɛ denɛ lat. Mi la go̱o̱r ban te mobilization banɛ ruac kä media ciɛ ma cäŋ la ruac ni ciaŋ. Lɛr mobilization along dee lɛr kä thank you. La kuay follow kä YouTube, la kuay follow along but no way. Cä lɛ bä te gueth mi thiŋ access dhɛmɛn mɛ. Ca lɛ bä te jäl te jal kɔ. Duŋ ni wä mi nan te ni in thin go̱o̱r wä banɛ rɔ kɔn käp kɛɛl. Banɛ rɔ dan käp kɛɛl. Nyin bi mumu nan bi kul wä nhiam. Cuɔn a dual kä wee mi nan ca kɔn, mi nan ca kɔn, mi ca kɔn, mi ca kɔn, mi ca kɔn. Min ŋuɔ̱ŋ ni jɛ bɛ ci tam dan cɛ wä. Okay. Tɛmɛ ci bas diɛ 1 minute or 2 minute kiɛ 3 minute kärɔ̱diɛn. Bɛ gɛ. Okay. Bi jɔk yɔ right now ci wee. Ti mi tɔn mi dee ku lar jɛ, engine bi cɛ thiecɛ nɛn. Nɔ mi ti mi tɔn mi ŋäci mi dee nuɛri. Mi cakɛ lam wala kan kä lam mi kɛn a guacɔ. Ɛn sorry ko bɛ yɛn idial i̱ bɛ kɛ ŋok ko right now diɔ jɛ bɛ lɛ wä du jɔk yɔ. Ko ci nɛ tuɔŋ ni mɛndan bɛ lu jɔk bɛ bi after 2 hours, 3 hours bɛ nyɔk lu jɔk. Jɛnɛ mɛ dɔŋ dee lar mɛth kä ma ŋa̱cä. Nuɛri dee lar ci wä dɔŋ cakɛ lam no mɛ la kɛn wiak guacɛ kä rodiɛn. But nuɛri ti kɛn kɛ dee kɔn lar dee kɔn lar ɛn raan go̱o̱rɛ dee rɔɔdɛ tɛrikä. Ji̱n tɛm mi mɔyɛ kɔn kɛ position kɔn da̱ŋ rɛw. Dɔ̱ŋ ca wä ŋak ba lath kä position mɛ, ŋak ba lath kä position mɛ. Ji̱n dee position dee riɛ lo̱k kɛn dɔ̱ŋ dee position dee jɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ iɛ ŋu mi ca ŋak ca kam gua̱a̱m mi di̱i̱dä. Ɛn tɛɛrɛ mɔ jakä nuɛri. Jɛn ɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ jɛn ku nɛn ɛ däk na piŋ jɛn ɛ kä Pagak mi bɛ ram dan bɛ jiɛn. La ran ɛ jiök ɛ na wen ɛnɛ. And then bi ram mɔ ben lo̱k iɛ ŋu mi ca ŋak kam gua̱a̱th ɛmɛ. Iɛ bi ŋak wee ŋu mi ca ŋak kam gua̱a̱th ɛmɛ. So nɛ mɔ la becɛ. Dee guic nɔ dɔ̱ŋ jɛ la gan ma ca la ka pɛlɛ thin ɔn kɔmi ca ji̱ kuany kä ca ji̱ kam position ŋu mi lɛl kuɔk lɔ ju kä duɔr dee ri cula dee ri cula ni jɛ. Wä bia lɛ to them. But ko kɛn a rɛn liŋ and then la jɛn kun a lɛl wian dee kui̱ jɛ ba la rɔ Riek Machar jɛ ti kɛ kä cɛ solution jɛ provide. But lɔc na cɛ ci enough kɛ mɛ nan ca kam ran. Mi ca i̱ kam mi tɔt then dee raan cua nhɔk ni kɛɛl nɔ nɛ mɛ. Okay. Ko ca kam ɛ cäŋ kui̱ a kuat thi̱n. So ci luɔc nak cɛ rɔŋ. Mɔ kɔn kɛ wä lam kɛ kui̱ lam kɛ nɛ mɔ. Dee jiök nɔ nɛnɛ. Ala dhɔran cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kuth guɛy, to be honest. Ci kɔn kac bi kac. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kuth guɛy ti ŋa̱th kɛ ni göök guɛyni. Ɛn right now mi ji̱n kui̱ South Sudan kɛɛliw cɛ wee kä göök guɛy jɛn kui̱ jɛn tämɛ ŋa̱th kɛ ni göök. Mi göök mi kɛn a duɔlar ci na wee thi̱n. Ɛnɔ. So influence tëë thi̱n, nɔmɔ influence nan yɛr kɔn. Jɛn kua lar nɔ kɛn go̱o̱k guɛ̱n ti thil guam naŋ kɛn kɔn thi̱n. Jiɛk kɛn. Maybe next time banɛ jɛ discuss nɔmɔ, but for today, ɛn canɛ jɛ pɛli nɔnɔ, iyɔ mi jɛ tɛ guath yɛ banɛ bɛ live together. Däma dial dee pan ci nɛ ti kɛl kɛ nɛ ti kɛl pan kä jɛ, please. Ɛn palɛ kä kɛ guath mɛ iyɔ banɛ bɛ live kɛl again. Ɛn thank you guys. Ɛn gua, ɛn gua. Ɛn ci lɔc na Gospel kɛ Mark Thok kɛ Engine B, kɛ Frank Peter, anɔ ci lɔc tiɛth ɛn banɛ jɛ kɛ yɔ gar, ya. Gua, thank you. Bye bye.